Dawn e. Le chumi hma chuan khawngaihin zirtirtu kan zirtirtu te kha Pangkhua Middle School zirtirtu kan awm em? Pangkhua zir Middle School Government Pangkhua Middle School zirtirtu kan awm a, chuan Downtown Unit School zirtirtu kan awm em? Aw, chuan Bethel Government Bethel Middle School zirtirtu kan awm em? Aw, a lawmawm e. Chuan Adventist English School zirtirtu te kan awm em? Aw, a lawmawm e. Chuan Thingkah Government Thingkah Middle School zirtirtu kan awm em? Le thukam hnih khat lek in tan hun kan siam sak dawn chu a, thukam hnih khat lek sawina hun kan pe dawn chu ni. In inbuatsaih dan a kha nangmahni zirtirtu te atang ngeiin hriat kan duh a, chumi zawhah chuan kan in in inbuatsaihna in sawi zawhah he quiz competition hi in hmuh dan kam hnih khat lekin in sawi dawn nia. Mi pakhatin hun rei hman phal a ni lo, mi pakhatin minute khat, minute khat chhunga inkhung len tum tur a ni, result an buatsaih chhungin. Le Usher te kha khawngaihin rawn chhuak ula, usher tu emaw pakhat kha microphone in lo pe dawn nia. Table number 5 Thingka Middle School zirtirtu kha lo inring ula, a hnung lamah khian an awm a. TV kan cameraman te khanin lo focus anga. Awle, in inbuatsaih dan leh he show in hmuh dan thuk minute khat chhungah khung leng turin kan sawm chu a ni. Le Thingkah Government Thingkah Middle School zirtirtu tu emaw ber kha an ding chhuak ula, an sawi teh ule. Result kan siam chungin le Government Middle School, Government Thingka Middle School zirtirtu te tu emaw ber ka aw in inbuatsaih dan le he quiz in hmuh dan han sawi teh ule. Aw, Inter Middle School Quiz Competition Online History He competition a awm dawn tih kan hriat khan kan thei ang tawkin kan inbuatsaih ve a. A bikin class 8 leh class 7 te a huho in kan zirtir thin a. Tichuan chuta tang chuanin participant tur te pahnih kan inthlang chhuak a. Chuan school ah nilengin kan inzirtir tawh hnuin zan lamah te kan inzirtir bawk a. Chuan chutiang chu kan inbuatsaih dan chu ni mai a. Chuan he Inter Middle School Quiz Competition hi a tha kan ti, kan hlawkpui khawp mai ka sawi thei ti rawh se, ka lawm e. A lawmawm e. Le tikhan Adventist English School zirtirtu khawngaihin lo ding chhuak ve se. Zawhna kha a ngai a ni e. Hello, ka lawm e, kai lawm. Kan Intermediate School Quiz Competition Online History caan hmang a um la ti kan theih i an postpone khan kan nih school cu kan rak theih ve ciah le cun makha thok khan i buatsaihnak caan sau kan nei ti lo ti hngal bu in ṭhahnem ngai deuh in zirtirtu principal le zirtirtu le zong zong kan i buatsaihnak a ṭha le ngakchia i an cawn ding thil hrimhrim a kha zirtirtu lei nih kan point out piak le cu cu bantuk cun nitin a thar zawhnak biahalnak thar kan thai piak tawn le cuticun kan cawnter le chun ah school ah kan cawnter fom le a caan ahcun class zong la ṭha kho loin an um le tin cu pinah inn lei i an rak cawn ding homework type assignment type zong kha kan rak pek tawn a si. Cun nihin ni ah show kan hmuh dan kongkau tlawm chim ka duhmi cu AL organize ding awm tak a si hi kan nih lungthin ahcun kan i lawm le cun hi show hi kan hmuhmi ṭha kan ti le cun Lai history, sorry, competition on Lai history a si bantuk tein caan nolh ahcun in Lai te i show khawh si selaw a thiam lo cu thiam lo ko hna selaw a kho lo cu kho lo hna selaw ti hi kan nih lungthin ahcun kan put ning a si bawk a si. Cun cu pinah thutlawm te i ka nau le te tu nihin ni i Sangau khua tang i Lawngtlai i ka van honpi mi hna hi ka nau le te hi biacah duh ka nei le cucu fighting. The world is yours timi ka tisa te ai ṭialmi hi cameraman nih kan hngal thiam cia rua lo. Ka tisa te ai ṭialmi hi tuzan i ka nau le te sin i ka cahmi na hringnun an zawh chonak dingah hin an ta a si. Hringnun hi an ta, vawlei khuavel hi an ta a si ti hi tuzan ah hin in ka cah hna si. Ma cu fight ding cun anmah cia hi mi poimawh an si ti hi ka ca duh si. Kai lawm ngai. Hello, Mume. Government Model English School zirtirtu pakhat kha lo ding chuak ve ula. In zawhna kha a ngai. Government Model English School zirtirtu te an um em? Sorry. Sorry, ka ti sual palh. Bethel. Oh, Government Bethel Middle School te. In in buatsaih dan le he quiz competition in hmuh dan. Oh, ka lawm e. Ei, kan in buatsaih dan hi Lo khong in i hming kha an soi ta la hmasa in. Ka hming chu MC Rothangpuia ka ni a. E, kan in buatsaih dan tlangpui kan soi nga. E, a tirin he paper kan dong a. Paper kan don hnu khan kan headmaster tang khop mai a. Min ko lut hlawm a staff ho kha kan tel anga pakhat na nih kan tum anga tia. Ama in structure siam vek a. Chu chu portion min pe ni teachers te ah. Portion chapter 1 nang in i chang a ti khan min sem dap a. Keinin question as far as possible a te thei ang berin kan thlir a, kan bithli a, kan tang ve em em hlawm a. Chuan khang khan naupang te kan sem a, kan question a kha naupang hi pasarih lai kan select a. Chuan elimination round kan school ah khuan kan buatsaih a, chutah chuan pathum kan select a, pakhat substitute kan ti a. Chu chu kan kal dan tlangpui nia. Chutinga school kan ṭan rual hnu chuanin tunah hian kan rawn par chhuak a ni a, hei hemi thleng hi kan thleng tawh a ni. Chuan quiz intermediate school quiz competition hi ka hmuh dan chuan a ṭha ka ti a, a ropui ka ti em em a. I a relevant na keimah hi history ah chuan ka tui em em lo nangin ka han chhiar a, keimah ngei ah pawh Lusei ho, Lusei lal ho in te khanin lai hnenah chiah cheng 20 lai an pe tih te ka hria. Kan naupang te hnenah hianin Lusei ho khu eng an lo ni bik lo, kan history hian an ziah lanin kan lo nei mai mai lo, kan lo nei lo mai mai a. Hla tak kan thlir chuan leh history kan thlir chuan kan hnuaiah an lo kun der a ni tih hi kan naupang te adolescence period an rawn chhoh dawn a, finna an rawn neih tan dawn chiah hin an hre tan hi ka lawm em em a, hei hi fuh ka ti a. Kha kha a bakah pawh tam tak sawi belh tur a awm a, kha kha ka sawi duh tawk ni se ka lawm e. He quiz, he quiz competition i hmuh dan a kha tawi tein. Aw, ka hmuh dan chu a relevant ka ti. Nachin a ka sawi la, Lusei lal te ina min hnuai chhiah lutuk. Aw, tuna Lusei ho in min hnuai chhiah lutuk le min en hniam lutuk te. A hma history kan han thlir chuan kan hnuai an lo awm reng a ni tih an lo hriatna te an neih thar zel kha kan student ten kha kha a relevant ka ti a, a tha ka ti a. Hei hi a fuh ka ti em em a, chuan a structure in tih dan hrim hrim organizing committee pawh in fel viau in ka hria, tha ka ti keimah chuan. Oh, kan lawm lutuk e. Zanin ah hian Government Bethel Middle School zirlai naupang te hi participant te hi sawhchiar nen an lo hmuak ning kan hria a, lai kha a kal duh a kal duh kan awm anih chuan zui haw thei a ni tih kha kan puang bawk a ni. Le tikhan Downtown Unit School zirtirtu kha khawngin lo ding chhuak ve se. Hello. Aw, a hmasa bikin host na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tuzan caan ah hin Intermediate School Quiz Competition online history a um lai ti kan hngalh tikah hin Downtown English School nih cun lunglawmhnak tampi kan ngei i kan i timhtuahnak zong a ṭha ngai. Cawng saza hna le a cawng liomi hna nih a theih khawh chungin kan cawng ve i hi school hour chungah theihtawp in i class period la miah loin hi quiz hi an cawng i cun cawng saza zong nih tampi kan bawmh hna ti kha hmasa bik ah ka chim duh. Cun tuzan caan ah hin hi Intermediate School Quiz Competition Online History tuah sersat a si hi lunglawmhnak tampi ka ngei i Lai miphun nih hin tlaunak tampi kan ngei i holh ah kan tlau i miphun ah kan tlau i history phei cu kan hngalh lomi tampi a um tikah seino ṭhangthar cawng liomi hna nih hihi kan caah sunglawi ngaimi a si ti kha Association for Lai Language le Art and Culture Department LADC hna nan cungah lawmhnak tampi ka ngei fawn. Hi khuisi tuah peng si selaw ti kha ka saduhthah bik a si. Kai lawm ngai. Teni po nan sinah lunglawmnak tampi kan ngei. Tu ahcun pa government Pangkhua Middle School zirtirtu kan sawm colh. Hello. Oh. Ka in timhtuah ning hi chim zal ahcun tampi chim ding um lai. Nain a tawinak in van chim ning law. Hi kan ngakchia le an chim bangin Intermediate School Quiz Competition Online History a um la ti i circular nan chuah thok khan kan nih Government Middle School Pangkhua zong kan timtuah colh i asinain Chikkhat te ah khan in a hun caan hna kha nan van postpone ṭhan i asinain mah kha karlak zongah khan i timhtuahnak kha kan kalpi peng le kannih sukul nih cun in cuticun in siangngakchia an chim bang khan in a bu chung coffin bu chung ṭang khan anmah lawng i chiar si loin zirtirtu nih question a ra khomi probable question kha thongkhat reng lo kan kuat chuah le thongkhat reng lo kha kan point out le mah cucu inn lei ah kan baihatter hna le inn lei an baihat mi kha sukul ah an rak hon tikah kannih pawl nih saza pawl nih kan rak zawt hna le an thiam cikcek hnu ah classroom teaching mah hi kan Lai tuanbia a history kha i tuan phungchim in kan chimh hna le classroom teaching kha kan neihter tawn hna le cun cu lawng si loin i Saturday le Sunday hna zong ah hin in i teaching kan pek ṭhiamṭhiam hna le hi mah hi a buaipitu hi zirtirtu pali lai kan si le saza pali nih kan buaipi hna le cuka zing ah cun kei hi in charge an ka ruatmi ka si le le khana ho kha ṭangrual in i khati khan theitawp in i kan tim tuah le cun anmah hi rehearsal neihpi a ṭha in kan hngalh ruangah i sukul inn ah chun hnulei i class last period hna hi kan suspend le cuticun rehearsal kan neihter tawn hna le hi bazar ram hna zong kha one two three kan ti an kut puk an bengh le tikhan in i bazar ram hna zong kha ka tikhan practice nak kan nei si ka tikhan theihtawp in rapid fire a si zongah kan anmah le anmah kha competitive kan tuahpiak hna le an karlak ah cun participant ding hi pathum kan thim hna le a ram thok ka te ah pathum kan thim hna le ma kha kha hi ka i competition kan tuahpiak hna ah khan in rehearsal ah khan point pek zel an si le ma ca point sang sang pahnih cu atu i government middle school Pangkhua ṭang i participant kan neimi hna Freddy Ke Lian Hming Pui le Lalruat Sang hi an si le pakhat cu hi ka le live phone call changtu dingah kan chiah a si le mah hi hi kan timtuah chung hi thla reng lo a si ti kha ka van chim duh a si le mah kha vial kha sisala chim ding tampi um nain hi tutan ah intermediate school quiz competition online history ALL i nan timtuahnak hi a ṭha ka ti ngai le i hini hinin i kan Lai tuanbia i theihhngalhnak kongkau ah ṭhanghnak kan pe selaw kan Lai ram pumpi hi cul dih seh ti hi ka saduhthah si le mah cu pinah cun mai bantuk quiz hna zong hi i tuahser chin lengmang selaw mah cu nih cun kan holh kan identity ah i kanmah kan fiang deuhdeuh la kan ṭhangcho deuhdeuh la ti kha a ka van chim duh si kai lawm ngai. A lawmawm hle mai. Pangkhua te. le school dang te pawh final round a lut te in inbuatsaihna tha tih kan hria a. Pangkhua kha time kan nei si time kip na tur kan nei si lo a puk kan tin tia a inbuatsaihna kha a tha hle ni tur a ni. Le tunah chuan result puanna leh thil dang tul te puanna nei turin nula Lucy Hranglung hnenah hun kan hlan tawh ang. Pusi Lalngaihzual Fancung Quizmaster na sinah kai lawm. Tu ahcun result puan kha kan hngakHlang ngaingai hna la le sihmanhsehlaw ka puang rih la lo le result phuan hlan ah khan kan participants hna hi tu tiang caan dongh hlan tiang khan in laksawng pemi kha an um rih le Adventist English School Sangau kha Biakrempui pa nih laksawng an pek hna le pakhat kha rak chuak ta u law hi nan laksawng cohlang ding hin. Biakrempui pa. Pang, Government Pangkhua Middle School kha Freddy kha hung chuak selaw aw Biakrempui pa nih lawmman an pekmi hna si le aw tikhan zaangfahnak in rak dir rih law Remrem Enterprise neitu Pubi N Thangpui le an nu Pipui nih khan lawmman an pek duh bak hna si. Zaangfahnak in Pipui kha stage ah hin rak ra selaw An pakhat kha rak chuak ve rih law nan pahnih khan nan don la aw. Hi ka dei hi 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 ta thlang na duh cu he ta hian station hin don in la. Pi Lalnunpui kan i lawm. Kan participants le hna an i puahcahnak le an i timhtuahnak hna kan theihpi hna i lawmman kan pek hna le mah khakha organizing committee lei zong nih a petu sinah khan lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha ka van chim ta duh a si. Tu ahcun lawm kan result kan phuang cang lai. Aw, kan i ngaih maw? Aw, kan i ngaih la cang. Hi ka lei ṭang zong in aw an rak ti. Ring ngai. Zaangfahnak in kan participants le kha nan ṭhutnak khan rak dir ta rih u aw. Lawmman kan puang lai. Ding vek ru le in ṭhut hmun aṭang khan lawmman le result kan puang dawn ani. Intermediate School Quiz Competition on Lai History ah lawmman pakhatnak latu school cu Government Pangkhua Middle School nih in mark 140 an hmuh ani. Kan lawmpui e. Oh. Kut kha kan beng ring lo mah mah nih kan zapei kha a fak viar ding khan beng ding si aw. An i timtuahnak kha a ropui tuk le. Government Pangkhua Middle School International Quiz Competition on Lai History kum 2019 ah pakhatnak an co a si. Intermediate School Quiz Competition on Lai History kum 2019 a pahnihnak ngahtu cu Government Bethel Middle School Lawngtlai. Kan in lawmhpi tuk hna. Hika lei hin ka tha hi a rak tho tuk ve le kan quiz hi intermediate school si le kaupi in ti kha ka tim le international kha ka rak ti sual tawn i rak ka hngalthiam u law. Tu ahcun Intermediate School Quiz Competition on Lai History kum 2019 i a pathumnak simi cu Adventist English School Sangau mark 105 an hmuh a si. Kan in lawmhpi hna. Zaangfahnak in hi ka hin pakhatnak si pakhatnak pahnihnak pathumnak simi kha ka hin van dir hrimhrim ta u. nan full kha an in hmuh ve duh hrimhrim hna lai mipi nih khan aw ti khan van dir tuah u aw. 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 Ai hlat deuh khan um u law. Aw. Hika lei ah hin van neih deuh he lamah hian lo tolh hnai ru le. Aw. Ti khan. Tikhan lawmman semnak caan kan ngeih hlan ah consolation prize kha school a ti ṭha zual panga sinah khan kan pek bak lai i tu kan quiz competition hi an i zuamnak a ṭha cio hna i judge le hrang zongah khan in lu a fak ngai lai ti kha kan zumhmi a si le consolation prize A hmumi hna cu a co dingmi cu Downtown English School kut beng hna usih aw. Government Thingka Middle School, Government Paithar Middle School, Government Model English School, ML Junior English School. Oh, khan hna nih khan consolation prize an hmuh a si. Tuzan i hika i kan winners le pakhatnak, pahnihnak, pathumnak a simi school hna hi kan lungthin tak tein Association for Lai Language nih cun kan lawmhpi hna ti kha ka van chim ta duh le. Tu ahcun lawmman semnak kan ngei lai i zaangfahnak in kan usher le nih khan rak kan bawm selaw. Pakhatnak lawmman a kan pekchanh piaktu dingah kan chief guest Sri Lal Tlawm Lova Cinzah kha stage ah kan sawm la zaangfahnak in. Pakhatnak kha certificate le an lawmman kha cheng sing thum a si. Kan zapei kha fak piin beng hna usih aw. Sri Lal Tlawm Lava Cinza Chief Guest na sinah kan i lawm. Pahnihnak lawmman a kan pekchanh piak ding hin Organizing Chairman Pu L.H. Lalhmunmawi kan sawm. Pahnihnak lawmman a cotu hi Government Bethel Middle School a si i certificate le cheng sing hnih an don lai. Organizing Chairman Pu H. Lalhmunmawi na cungah tampi kan i lawm. Lawmman pathumnak a kan pek chanpiak ding hin zaangfahnak in Association for Lai Language Secretary Pu K. Lal Chan Him kan sawm lai. Lawmman pathumnak a cotu ding hi Adventist English School Sangau an si i certificate le cheng sing khat an, an don a si. Api, apin ber. Camera lei kha zoh u law. Pu Kelal Chan Him ALS Secretary na cungah tampi kan i lawm. Tu ahcun consolation prize a cotu a latu ding kha Downtown English School, Thingkah Middle School, Government Paithar Middle School, Government Model English School, ML Junior kha zaangfahnak in stage ah in participants le kha hong kho hna selaw kan i lawm ngai la. Participants le an um lo zongah zirtirtu le zong kha. Aw, school ka um i piang hi van ra ko u aw. Consolation prize a kan pe piak dingin zaangfahnak in organizing secretary Pu Malian kha stage ah hin rak ra selaw Downtown English School Khingka Middle School. Thum cio a si. Cheng sang thum cio a si. Government Paithar Middle School. Kan zapei kha ring ngang khan beng hna usih aw. Government Model English School. ML Junior English School. ML Junior English School kha zaangfahnak in consolation prize a la dingin stage ah kan in sawm hna. Aw tikhan aw competition biki kan lawm man kha cu a dih i Pumalian na cungah tampi kan i lawm. Tu ahcun kan competition chungah hin guest artist kan ngei tawn i tlawm ngai deuh in an caan sunglawi le an thiamnak hna an van kan hrawm dingin kan sawmnak hna kha an rak kan hlutpiak le an caan an van hlawhtlinter tawn le mah khakha lawmman pek ve hrimhrim kha kan duh le kan guest artist le hna lawmman a kan pek piaktu ding khan Puma Siam kha please in zang zaangfahnak in stage ah ka excited tuk le rak ka theithiam ko u stage ah rak ra ve si lo. Aw, a pakhatnak ah nungak nungak veve an si le ma hihi nungak Mercy Remsang Muang kha zaangfahnak in stage ah a thia a thiamnak hna a awdawh ngangmi hna an rak kan hrawm tawn i a cungah tampi kan i lawm a si. Nungak le ram hna nih khan zaangfahnak in van zul colh selaw anih zong hi hlasak thiam tuk hla dawh dawh i kan hna an kan ti tlei tawntu kha a si. Puma siang na cungah tampi kan i lawm. Government Bethel Middle School kha an sar hruaite nih laksawng a pek ve duh hna i zaangfahnak in stage ah rak ra ve selaw sar hruaite kha. Government Bethel English School kha zaangfahnak in rak chuak u law nan lawmman la dingin sar hruaite oh a lawm um e. Kan Intermediate School Quiz Competition Online History circular ah khan khualeng ṭang i a rami cu TA pek an si lai ti kha a si i khualeng ṭang i a rami hi khualeng ti ah khan khua a hla deuhmi Adventist English School Sangau le pa Government Pangkhua Middle School kha an si le an TA a la ding khan Adventist English School Sangau khan zaangfahnak in sar tlante kha van ra selaw an TA kan pek piak ding hin zaangfahnak in Umar Ruat kha rak ra selaw. Umar Ruat khan division manager hrangpui ti la o. Hrang. Oh, hrangpui le dok te pe ko se o. Sar tlante kha. Hika le khin va dir deuh u aw, nan hmanthlak nin thlak duh hna la. Oh, kan i lo. Ti khan dir rih ka. Eh, a za ko nong chu ko. KT manager. Oh. Pang pa, Government Pangkhua Middle School TA ala ding khan an cawnpiaktu kha zaangfahnak in van la u law lawmman a kan pe TA a kan pek piaktu ding hin KT manager kha zaangfahnak in Pu Pu Hrang kha Pu Hrang Puia oh. He lam ah hin khong in va ding la. Zaangfahnak in ka co-host Pu Lal Ngaih Zual Fan Cung kha stage ah rak ra rih selaw a bawmhnak ka herh le. Hi International Quiz Intermediate School Quiz Competition Online History kan neihnak ah hin kan program le kan caan vialte hna mipi hna nih harnak nei lovi kan hman khawhnak ding le kan herhmi paoh i a kan bawmtu khan usher kan ngei hna i usher a kan ṭuanpiaktu hna kha An hah man kan ti ko la cu. Mah ka kha tlawmte pek ve kha kan duh le zaangfahnak in a kan pekpiaktu dingin Pu Lalpui Lian Thang Nget kha stage ah rak ra ta seh. Tlangval Michael ah. Tlangval Isak nih khan van zul colh seh. Nungak Rothangpui. Nungak Biak Hlung Chung. Pu Lalpui Lian Thang Nget kan i lawm. Bazar Government Bazar Middle School participant te kha sorry kan ti sual palh lo milo hrethiam ula Downtown English School Lawngtlai participant te kha Bazar VCP Pu C Lalthangpuian cheng zanga ve ve a pe chu a, a hnenah in lam dawn a ni. Bazar VCP hianin quiz competition hi a tir atang a tawp thlengin ka lo thlir thin a, tha ka ti hle a ni, a rawn ti bawk a ni. Le. Aw, Pu le ngaihzua kan i lawm ti khan in zaangfahnak in caan dongh tiang kha ti khan dir thai ko lu mu. Ti khan lawmman kan sem khawh cang le intermediate school, school quiz competition online history kan hmanmi a kan sungsak piaktu le a kan ngai poimawh piaktu vialte hna nan dihlak cungah khan lunglawmhnak tampi kan ngei le school ah van i zuammi vialte le lawmman a comi vialte hna kha kan lungthin the in kan in lawmhpi hna kan lungthin dihlak in kan in lawmhpi hna ti kha kan chim duh i cun lawmman a co lomi school hna kha a leh pek ahcun in khanak ṭha khan van i zuam u law lawmman a la vek ding khan in rak i zuam u law ti kha duhsaknak kan in hlanh bawk hna a si. Inn lei i an rak kan zoh tawnmi vialte hna lungsau tein kan caan a hramthawk in a dih tiangin nan rak kan zohpi tawn le nan rak kan zoh tawn i nan rak kan chawnh tawn i nan sinah khan lunglawmhnak tampi kan ngei a si. Kei hi Quizmaster Lucy Hrang Lung ka si le Ka pawng i dirmi hi quiz master Pu Lal Ngaih Zual Fan Cun a si le kha vial kha kum 2019 Association for Lai Language Intermediate School Quiz Competition on Lai History caan kan van hman khawhmi a si. Nan dihlak in Bawipa nih in umpi hna sehlaw ram le miphun caah in hmang zungzal hna seh ti kha kan saduhthahnak a si. Nan dihlak in mangṭha u.